Hati omu mwabazyo omuri shaaha nk'ibiri, ibiri z'ekiro omwo niho yaizire ekijoka hati akooreka abantu aha ruguuto ekijoka kikatandika kushora abaabaire bariho boona bakatangaara bakareebera okutangaara baareeba ekijoka baareeba ngu omwanya kirimu omuhumu n'enki. Hati ahu bwatandikire nibusheesha omutaka w'omwe haine ou enfumu yaabaire naamanya okwo yaareeta omwana orikuza kufa yaamwirutsya yaamutwara. Ku yaatandikire naamuhitsyayo okwe ebi baagiireho kugamba Baagira ngu omwana orikuza kumwita n'ebijoka ebirugire ngu akozese enjoka y'abandi ahu abaire naahigura amabaare ngu n'enjoka y'omukazi ngu omukazi niho amarira ebintu bye ngu ebi agira ngu mbwenu mugyende mureebe omukazi we niwe aramanya eki araagira ata eki araasharemu. Kyashohora kiri kaata. Mama nafa baana mwe tinkwenda nkireebe Ruhanga wangye ab'eshaara mbona kumushaba mama bukyafa mama we mama we mushabire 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 kyaza kundya bura bura Bura, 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 bura nkukunda, bura. Iwe dina, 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 aga aga naza kufa. Tinafa, nafa. Mwete Joyce, mwete, mwete, mwete. Ahi tukugambira beitu Aha twaba turiyo nitugaaniira n'omushaija yaatebeza emboozi ye bambe kwonka ku yaahika aho ekintu kiri kyenyine eki arikugamba ngu n'enjoka kyarugamu ningira nimureebera kimwe ebishushani. Ahi ngambira abashaho bahikire omu mwanya ogu kandi bariyo nibamushabira bambe ngu hagire empindika eyaabaho. Abakushaba barahi, abakushaba barahi, abarahi, munyetera wansasiibwe, munyetera wansasiibwe. Kyaza kuntaaha omu itama, kyaza kuntaaha omu itama. Omukani wa kyarikayo, omukani wa kyarikayo. Ayi omukani wa kyarikayo, omukani wa kyarikayo. Munshabire baana mwe, munshabire, munshabire, munshabire. Nkakora ki? Ka nabe ntakukimanya, ka nabe ntakukimanya, ka nabe ntakukimanya, Ruhanga wangye, kitende, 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 ka nabe ntakukimanya, ka niiwe wanteire ngu mpigure amabaare gaanyu, iwe kitende, iwe kitende, iwe kitende, iwe kitende, entaama yaanyu ngibahaire, entaama yaanyu ngibahaire, eehee, entaama yaanyu ngibahaire bantu mwe, ku mwareeba ba Radio West mwabona kutondokayo, Ruhanga wangye. Mama kyaza kuntaho omunyindo kyaza kuntaho omunyindo kyaza kuntaho omunyindo baana mwe baana mwe baana mwe baana mwe entamba yaabo ngibahaire natamba kyona buri kimwe kyona bagambe eki bakwenda oba niki buri kimwe kyona nkibahe ayi mawe nyowe baana mwe ayi mawe mawe mama we mukade kunkunda ninkundira kimwe ayi kyansimba eriino. Ngyenda kwagaruka kumukana mukade we mukade we mukade mukade omukana hotel kamutinire mpereza mureke ubundi karagara Mbwenu omwana abaire naronda entaama. Konka amugambira aha amabare gabire gariho amabare giyabire ahigwireho amugira ati amabare ago waza gapakira nigo garigura entaama y'orugira ota eyo orareete omwana mbwenu emotoka ziba nizibura konka kitakora ku bwasesire emotoka yiija amabare yagapakira ku yarize kugapakira nikwo kuza kuronda entaama mbwenu entaama ei baabire bagibwine ngu ekahika yabanza yaburaburamu mbwenu nyekiro ngu entaama bagibwine turi omu kaitu akutuhuriire ngu bagitwara konka Ogireebireho n'amaisho gaawe okabagira ngu bagitwireyo? Ngireebire konka mbwenu abantu bo nibakigamba ninga abaana nibakigamba ngu bagitwireho konka ku bagitwireho bagihongyera ebintu ebyo entaama yaburira omwanya ogwo yagireeta yabura. Dakiika egyo yaburira Ngu yaburira aho ogwo ngu nigwo gatuhika gashohwire agatuhika omu kasheeshe omwo. Mbwenu nanyowe kandi mbikwata nti mbwenu omu bakuhurira nanye nimpurira omu bakuhurira nindeeba kwonka nyowe ntaaha na muzeeyi. Omukadde kuri tokuzayo? Ah ah. Kasi kare wagira ngu n'omukazi w'omuzeeyi kandi. Kandi ogwo aba omukazi we bamara emyaka nka 20 batakurujwana. Buri omwe ari okwe. Ari okwe n'abatabani bamwombekiire. We taine muzeeyi kureka muzeeyi aine mwene nyina. Ogwo mwene nyina ou aine nibazaarwa hamwe n'enyina emwe akashwera enyina emwe. Owishe na nyina nibazaarwa hamwe. Mbwenu ou aine ogwo n'omukazi we omukuru. Kwonka ogwo omuto ogwo ngu bakapingana kare. Hati nooha kiro ogwo omuto omukuru? N'omuto. N'omuto Omuto wakataana nawe yaaza hare. Omwine omuto bakataana kare tibaihurizana. N'ogwo takarubatayo n'omu kibuga kye takurubatayo. Kandi emyaka yaayetooroora. Ekintu orakireebireho. Emyaka 11 aha nkaza kwija nashanga batakugwana. Kandi n'ogwo omukaikuru obwo akaba naataaha omu tawuni okwo niyo yaaba naataaha. Bwahati omutabani ku yaamwombekiire yaagira ati nikwo kumureeta. Ekintu ky'okuroga naho omukazi oraba okihuriire. Tihaine ebindi ebiragiireho. Kureka akashusha n'akanze kushohashohoramu bakaba bagira ngu ebiro byahweire ngu yaareetamu abarangi. Ngu omukaikuru ogu ngu n'abarangi naateera akagoma itwe tubuhurira buhurira. Kwonka mbwenu tukaba tutakumanya tihaine n'ou yaabaire yarogire, tihaine n'ou yaabaire yagizire, ntwire emyaka yaaba 11 ntakareeba aha mukazi ogu ngu ekibi. Kwonka mbwenu kiizire kyanakabi. Mbwenu ekintu wakireeba ekyarugayo? Hati nakireeba nahikire nakireeba n'amaisho. Nakireeba kwonka nabwo nakireebera ahaifo mbe nakireebire. Mbwenu ogwo gwaba ogwa kabiri. Nohabura ki abantu abakukora ebikorwa nk'ebyo? Hati okuhabura oku nkuhabura nanka ku wakwatirira omuntu akagira Ruhanga ogu ngu otureeba akamwihiremu omuze ogwe omuze ogwe ogw'okukora ekintu ekyo agumwihamu areka kwena amagara g'abantu. Mbwenu nyowe eki nkushaba akimwiheho areke kwena amagara g'abantu. Beitu ahi tukugambira basharamu kandi kumutwara ow'omukaikuru okuteekateeka kuba yaamurogire. Kandi nabwo abantu tokabaasa kubazibira kugyenda nawe baaza kureeba omukaikuru yaariyo mazima obundi akaagira eki yaahindura aha magara g'omushaija ogu. Ahi tukugambira omushaija ari omu kuhuurwa kw'amaani, ekijoka ahi tukugambira kyashohweire kimuri omu itama. Ka tugyende kandi tureebe omukaikuru ogu yaariyo n'ebi arikugamba aha bikwatiraine. Tiinye mukwasire nyenka. Hati simwe nonda tukore kyariyo nagira ngu kiriyo nikimufumura itama. Mwamureka nogira ngu mbwenu shibwo nimumubona manya ariyo nabareeba ahari. Mutwaro kumutwara ukamusigaho bisi wabakeka sindi oba wabaki omwana ariyo kiriyo nikimutaho omu itama. Hati kyo kyenzire ngu kigaruke omureba ati iwe oriyizire ngu waguma Hati ngu nabamutwara babiri biija ku bamutwire babiri mbwenu akabikoraho. Nimwaza tugiireyo bwanga. Hati kyarugayo kiruma itama kigaruka omunda noza kuguma. Mutware. Abantu batakazayo. Tariyo. Mwe muze mwashanga tariyo nimugaruka. Muto mu kibuga gumeyo naza kujya mwiyo konka atakazayo. Oyo weza yanga bw'abantu ninje. Abantu batakazayo. Kandi ati kariyo nagira ngu tumute omwirwariro ngu bamushemeze. Ntizagaruka tutakikiriza. Tugyende. Hati noreeba omunwa gwayo, hati noreeba ekyekyo kiri omu nyindo n'omukira oguri omu nyindo. Hati aha niho kano, niho kano. Ora kasinde. Mutware yahika obundi akagihayo. Amwirwariro irwariro ngwenu. Imwe basha. Manyana obasa kugira akazengerera osagama ezowa. Hati kiriyo nkiruma ababinyinaho ninkikumi konka enamba tinkigimanya twabasigire kuri Alex eki kintu takukitamira akakishabira kikaguma kiti sitaani terikuzaanira mwana wa Valens esimu namweta Valens arahari arahari hariho na Silva nawe yaro nibaterera pasa Alex nija nashabira sitaani negyenda ninkwosya mu izina rya Yesu toka toine bushobozi mwana wa noija kusya nocuncumuka noija kusya omuriro gwa Yesu niguza kukwosa toine bushobozi toka sitaani ta omwana nibamushabira egi ni sitaani yenyini eyimukwerebera nakira nisitiza emirundi nk'eshatu narena nimbashaba ngu mutware bamushabire kandi hatushaba maha ngenda kugambira tinyenda kuza kushaba kureka n'obu okuza omu kanisa harimu faaza harimu bishopu harimu ki nyowe tinyine maani g'obushobozi kukwata ekyo kintu zakweta tumusiime abantu basenka zibona babe nibo bagira babe nibo barwana nakyo.